Ama Vallahi bu benim babaannemin bize yapmış olduğu karışım. Bu kara turp karışımı. Kara turpu oydum. İçine biraz zencefil, biraz zerdeçal yaptık. Üstüne de bal koydum. Yani bu şekil, bu şifa deposu, şifa kaynağı. Gerçek antibiyotik, yani antibiyotik ilacı keser. Bademciklerde şişmeyi, özellikle öksürmeyi, yutkunmayı sorunu yaşayan insanlar bunu yapsınlar. Çocuklarına özellikle. Sürekli öksüren çocuklara. Bu birebir. Bu sabah akşam yapacaksın. Sabaha kadar zaten altına akıyor. Akanı içecek. Akanı içecek. Bittikçe takviye edecek. Aynısını. Zerdeçal, zencefil, bal. Sürekli bunu içecek. Göğsüne rahatlayacak. En az 50 senelik, 60 senelik bir şey bu. Bize yapılan bir şey. Biz kendimizden biliyoruz. Ben kendimden biliyorum. Mesela şu anda Sivas gibi bir ortamda biz burada yeşillik satıyoruz. Suyun içindeyiz. Eksi 10'larda, eksi 15'lerde çalışıyoruz. Ama hiç hastalanmıyoruz. Niye? Aha bu. Bir gün öksürdüğümü bilmem. Bir gün. Niye? Hafiften böyle kırgınlığım olduğu zaman, boğazım kaşındığı zaman, gıcıklandığı zaman hemen yapıyorum. Akşamdan mı yapıyorum, sabahından içiyorum, hiçbir şeyim kalmıyor.